Le jour où j'ai dit «je t'aime» sans le dire. Je me souviens, c'était un après-midi banal, hein. Un de ces jours où le ciel hésite entre la pluie et le soleil. Rien de spectaculaire, rien de grandiose. Et pourtant, dans un geste minuscule, tout a basculé. J'avais une phrase au bord des lèvres, mais les mots restaient coincés. Vous savez, ces mots qui pèsent une tonne et qui pourtant tiennent dans 3 syllabes. Trop lourd pour s'envoler, trop précieux pour se briser, alors j'ai préféré me taire et parler autrement. Alors que pourtant je l'ai répété des semaines et des semaines avant. Mais j'ai souri plus longtemps que d'habitude. J'ai laissé ma main frôler la sienne, une seconde de trop. J'ai tendu mon parapluie alors que moi, je prenais la pluie. J'ai écouté chaque détail de son histoire comme si elle était une mélodie qu'on ne veut jamais arrêter. Et là, sans le dire, j'avais tout dit. Peut-être que toi aussi, tu connais ce langage-là. Ce langage silencieux qui ne passe pas par les mots, mais par les regards, par une attention qui ne trompe pas. On croit que je t'aime se crie, que ça s'écrit en lettres capitales, mais parfois, ça se chuchote, dans un geste. Ça se glisse dans un silence. Et ça se devine dans une présence. Parce qu'au fond, les mots, ce n'est que la surface. Mais les actes, eux, ils ne mentent pas. Un café préparé sans qu'on le demande. Un message envoyé juste pour dire «J'espère que ta journée va bien». Une épaule tendue sans poser de questions. Voilà, c'est ça, les véritables déclarations. Alors peut-être que toi aussi, tu portes en toi des «je t'aime» qui n'ont jamais franchi tes lèvres. Et peut-être que là, eh bien en m'écoutant, tu repenses à cette personne à qui tu as tout donné sans rien dire. Et si finalement, aimer, c'était ça, ne pas avoir besoin de parler pour se faire comprendre. Un simple «je t'aime» peut valoir un silence, un regard ou un acte.